Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up one people, balik lagi barengan gue Rega Joa. Oke, pada kesempatan di video kali ini gue sedang ada di salah satu kota Kebumen Lur. Dan gue sedang berdiri di salah satu klinik bersalin yang sudah cukup lumayan lama, dari tahun 2007 cuy. Jadi entah kenapa klinik ini bisa terbengkalai sampai sekarang teman-teman. Jadi informasi yang gue dapat juga dari warga setempat, konon katanya setiap malam sering terdengar suara-suara yang mungkin kurang enak didengar ya. Tepatnya di posisi ruang bersalin teman-teman. Jadi seperti apa ruangan demi ruangan, kita eksekusi bareng-bareng. Percantan ter percantan, skuy, gas gas. Oke, jadi seperti inilah teman-teman view dari bagian luar, sudah dipenuhi oleh semak-semak belukar. Oke, jadi kita mulai kemana nih? Kesana ada lorong juga, kesana ada ruangan juga. Jadi gue mau masuk ke sebelah sini dulu deh teman-teman. By the way, sore hari ini diguyuri hujan cuy. Ya ini mungkin apa ya? Ini ruangan security kali ya. Oke, mulai dari sini deh. Wah, kacanya udah mulai ini. Assalamualaikum. Ya hadiru ya batin kasih. Gue harus benar hati-hati nih. Banyak pecahan kaca cuy. Ini ada ruangan lagi nih. Wow. Assalamualaikum. Wush, kelawar. Oke, gue nggak tahu ini ruangan apa. Kayak ada suara cengengesan cuy. Oke. Banyak coretan-coretan dinding yang kurang enak dipandang, gila. Oke. Sampai bagian dalamnya seperti ini. Memang benar sudah berantakan, menyatu dengan alam lur. Oke, sini ada lagi ruangan apa nih? Assalamualaikum. Wow, udah benar-benar kumuh cuy. Oke, gue nemu satu ruangan. Ini mungkin bagian dari dapur kali ya cuy. Wow, pusat. Dari temboknya juga. Ini apa ya? Ini bekas-bekas bingkai foto teman-teman. Mengerikan ya. Ada buku bekas handphone zaman dulu tuh. Oke, kita mulai lagi deh. Ini ruangan apa nih? Atapnya udah bocor kayak gini lor, gentingnya. Oke, mungkin ini toilet. Oke, kita coba lagi di samping arah kiri. Gue melihat kayak ada satu lorong lagi sebelah sini cuy. Oke, nanti kita bakalan ke arah ruangan bersalinnya cuy bareng-bareng. Oke, ini gue nggak tahu ruangan apa lagi nih. Mungkin ruangan pasien juga ya. Wah, dude, please don't make me scary, right? Ini toilet juga sih teman-teman. Wow, mengerikan, sumpah. Ada sarang burung juga di sini. Oke cuy. Benar-benar gerah di sini. Berarti tadi ke sini udah. Oh, kita ke arah sini. Mas ya. Ini dikarenakan hujan gerimis. Jadi karena kita explore indoor, kita lanjut lagi deh ke bagian lorong sebelah sini cuy. Assalamualaikum.
sayang kamu. Wah, jelas ya. Ini aneh nih. Gue nemu satu pintu yang di portal seperti ini nih, pakai kayu. Astagfirullahaladzim. Jam segini udah terdengar suara anak ayam. Assalamualaikum. Wow. Ini juga kebikin kaget nih. Aku sayang sekali Doraemon. Oke. Di bawah tangga sini gue nemu satu ruangan lagi. Gue nggak tahu ini ruangan apa. Wah. Ini kelelawar. Oh, ada dua cuy. Cuy. Kelelawar aja berpasangan seperti ini. Kalian gak iri apa? Wah, kalian lagi apa tuh? Lagi wik ya? Abaikan lah, biarin kebayang nanti. Ini toilet, di bawah tangga ada toilet, cukup unik. Oke, ini bagian atasnya terbuka seperti ini cuy. Kita coba cek aja ke atas. Assalamualaikum. Wah, dari bagian tangganya udah kotor seperti ini nih. Oh, ini bagian atasnya. Oh, ini hanya bagian rooftop ya teman-teman. Oke. Sebelah sana berarti ada rute lain deh. Ada rute lain. Jadi kita pindah lagi ke lorong yang barusan kita masuk pertama. Gue nemu semacam lorong lagi di sana. Karena untuk pintu yang ini terkunci, mudah-mudahan ada rute di ruangan yang sampingnya teman-teman. Oke. Ini banyak genting yang berantakan banget di sini cuy. Oke, kita ke arah sini deh. Ini dikunci kayaknya cuy. Dikunci. Oke. Ya Allah. Assalamualaikum. Gak dengar suara apa ya? Oke lah. Kita lanjut lagi. Ini harus benar-benar hati-hati. Banyak banget pecahan kaca. Nah, sebelah situ teman-teman. Wow. Ini gue nggak tahu ruangan apa nih. Mungkin sama juga. Kita lanjut deh ke arah sini. Wah, mengerikan sih memang. Assalamualaikum. Wow. Ini udah roboh dan banyak sekali coretan dinding ya. Mungkin ini ulah dari para orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Oke, di sini gue lihat banyak sekali ya ruangan demi ruangan dan sangat disayangkan sekali ya teman-teman. Klinik ini terbengkalai begitu saja. Oke, kita fokus lagi nyari ruangan bersalinnya. Oke coy. Astagfirullahaladzim, mengerikan ya. Ini gue harus hati-hati nih. Udah rawan nih. Rawan roboh juga temboknya. Ini juga ruangan lagi. Wow. Mungkin ini ruang inap juga bisa ya, ruang pasien. Oke, gue mau nyoba dulu ke ujung sebelah sana deh. Sumpah sih ini harus ekstra hati-hati cuy. Banyak sekali pecahan genting-genting. Kayu juga. Oke, here we go lur. Demi Dewa Neptunus, demi Pulau Bikini Batam. Squidward, apa yang gue lakukan ini Squidward? Waduh, gue takut kena tusukan paku. Oke, kita mulai lagi deh. Assalamualaikum.
Tapi di samping sini ada semacam kayak halaman mungkin ini bisa dipakai taman kali ya dulunya, kurang tahu juga sih teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini sore-sore juga sensasinya beda banget ya. Dalamnya udah kayak begini teman-teman. Wow, mengerikan memang. Ini kayak beda deh. Oh ya, di dalamnya. Assalamualaikum. Oh, toilet juga sih. Toilet ini cuy. Kok gak bisa dibuka sih? Aneh. Kok toilet gak bisa dibuka ya? Oke lah, kita lanjut lagi deh. Oke cuy, mengerikan memang. Assalamualaikum. Hampir sama semua sih, cuman beda posisinya aja. Ini juga ruangan kali ya, ruang rawat inap mungkin. Oke, kita intip-intip aja. Assalamualaikum. Nih, tapi ruangan bersalinnya sebelah mana ya? Hampir sama semua sih dalamnya, seperti ini cuy. Oke, benar-benar gerah di sini. Yang sini sih, yang ujung sebelah sini yang lebih parah nih. Oke, Spiderman juga nih, Spiderman bro. Oke, bentar, kita janji bakalan eksekusi ruangan demi ruangan cuy. Oke, sebelah situ tadi udah, sebelah sini yang belum. Assalamualaikum. Tiga sih yang belum kita cek sebelah sini. Cepet. Waduh. Udah bobrok kayak begini. Wah. Oke, mungkin itu pintu tembusan yang waktu kita tadi dari lorong yang berlawanan tadi, teman-teman. Tapi bentar, ini apa ya? Ini nggak ada jalan sih. Oke, kita ke arah sini deh. Ini harus benar-benar pelan, slowly, karena di bawah pijakan Rega ini pecahan genting semua teman-teman. Ini kayu apa nih? Ada kayak tangga teman-teman. Oke. Banyak paku cuy, harus benar-benar hati-hati. Oke. Sebelah mana ya tempat? Cuy, mungkin ini nih ruangan bersalinnya cuy. Oke, ini mungkin nih, karena gue lihat ada kayak pintu. Tapi bentar dulu, gue cek dulu sebelah sini. Ini apa ya? Dapur. Oke, itu kaca yang tadi kita ke arah tangga teman-teman. Ini ruangan apa lagi? Ini kita kemana nih? Ada dua pilihan, kiri, kanan, kiri, putar, center. Kemana nih teman-teman? Oke, tapi gue lebih ingin ke arah pintu ini sih sebenarnya. Bismillah lah. Assalamualaikum. Here we go again. Permisi. Assalamualaikum. Kita buka cuy. Halo. Ini nih. Di sini katanya nih yang setiap malam itu sering terdengar suara-suara aneh. Astagfirullahaladzim, kan udah gue bilang, baru juga ngomong. Halo. Terdengar jelas suara aja. Allahu Akbar.
Ini maksudnya apa ini? Di ruangan bersalin kalian berpasangan kayak begini nih, kelawar nih. My god, itu dua. Aduh, benar-benar pengap sih di sini. Gila coy. Ini tembusan yang tadi kita mungkin ya. Oh iya benar coy. Oke lah, kita langsung balik arah cuy. Astagfirullahaladzim. Lumayan sih mengerikan teman-teman. Halo. Oke. Astagfirullahaladzim. Oke cuy. Udah mulai gak beres sumpah. Gila itu. Wah, gua sampai berkeringat di dalam, sumpah. Aman ya. Astagfirullahaladzim. Kita aduh sumpah sampai belepotan gua. Kita belum ke sebelah sini nih teman-teman. Wow, lumayan luas sih untuk teknik bersalin ini teman-teman. Gua sampai berkeringat gara-gara dari ruangan yang tadi. Kita lanjut lagi deh ke arah bagian sini teman-teman. Oke, ini ruangan apa nih? Ini mungkin ruangan apa lagi ini? Astaga, gua nggak tahu nih. Mungkin ruang nebus obat, nebus resep. Astagfirullahaladzim. Iya kali ya. Ini ruangan semacam kayak apoteknya kali ya. Ini juga ada ruangan lagi di sini. Tapi jujur nih lur, lebih creepy yang ruangan bersalin tadi sih sebenarnya. Oke, gua kira nggak ada ruangan lagi, nggak ada bangunan lagi. Bu, ini toilet. Wow. Wih, mengerikan ya. Kalau yang sebelah sini seperti ini teman-teman. My god. Itu apa ya? Itu kayak rumah sih. Kita cek aja deh bareng-bareng. Wow. Jadi seperti itu tuh. Oh my god. Itu yang tadi kita tuh yang banyak ruangan-ruangan pasien. Nah, kalau ini apa nih ya? Dapat bonus kita teman-teman. Ini kayak rumah atau masih sama gitu ya? Assalamualaikum. Wow, oh ini masih sama juga tapi wah, benar-benar berantakan sih di sini. Penuh dengan coretan. Banyak pohon pisang juga nih. Suara apa itu? Kan ini kayak yang belum beres lagi. Oke lah teman-teman, hatur thank you yang udah stay dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan untuk kedepannya konten Rega lebih menghibur, bermanfaat buat teman-teman. Sorry banget kalau memang masih ada beberapa perkataan yang masih belepotan karena aku newbie di sini. Terima kasih, jangan lupa di like, share, and comment, subscribe juga. Gua Rega Jawa pamit undur diri dari klinik terbengkalai ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.